¿Nadie se ha puesto a pensar en lo olvidado que está el Plateosaurus? Con el paso de las actualizaciones fue quedando atrás, mientras otros dinosaurios recibían modelos mucho más detallados. Hoy analizaremos su diseño, qué tan preciso es científicamente, y responderemos una gran pregunta. ¿El Plateosaurus merece una remodelación o ya es hora de un reemplazo? Al compararlo con una reconstrucción científica, el Plateosaurus de The Cursed Isle sigue siendo bastante fiel. Conserva su postura, cuello largo y cuerpo alargado, pero hay pequeños detalles que podrían mejorar. Las manos deberían mirar más hacia adentro, el cuello ser un poco más esbelto y la cabeza ligeramente más estrecha. Con esos cambios, su diseño sería mucho más preciso sin perder su esencia. Si algún día el Plateosaurus fuera reemplazado, lo ideal sería que llegara otro prosaurópodo para ocupar su lugar, tal como ocurrió cuando el Tarchia fue sustituido por el Ankylosaurus o el Baryonyx por el Suchomimus. Dinosaurios como el Masospondylus, Riojasaurus o Lufengosaurus serían excelentes candidatos, ya que pertenecen a un grupo similar y podrían aportar un diseño mucho más moderno. Por ahora, una remodelación parece la mejor opción. El Plateosaurus aún tiene potencial, pero necesita un diseño que esté a la altura de los dinosaurios actuales. La decisión final queda en manos de los desarrolladores.